Bula vinaka, I'm Niko Baledrokadroka here in Jackson, Fiji. I'm from Monecake, Fulaga in Lau. I love listening to Bula FM, especially when I'm stressed and tired at the end of the day. I love Bula FM. Toka vakaoti na Bula FM. Set sara. Na yacaqu o Lewa ni Ratulevu, au vakaitikotiko e Ba. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM baleta ni naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. E rau saumi ka sivia na ilavo ka dodonu me rau saumi kina e rua na lewe ni board taumada ena matabose ni lavo musuki ena noda vanua. Oqo o Felix Anthony kei Daniel Urai, ka vakaraitaka na yacadrau na minisita ni lavo, Aiyaz Sayed-Khaiyum, ena palimedi na mataka nikua. A tarogi o Sayed-Khaiyum kevaka ena veisautaki na lawa virikotori na FNPF Act ena kena taurivaki tale na lewe ni board makawa. Vakaraitaka o Sayed-Khaiyum ni sega wale ga ni rau saumi ena ilavo lelevu o Anthony kei Urai ena nodra valataki na tamata cakacaka. E rau oka tale ga ena kena sega ni cicivaki vakavinaka na project e Natadola kei na kena e Momi. Vakadeitaka o Sayed-Khaiyum ni na sega ni na veisautaki tale na board ni matabose oqo. E sa na sega ni qai veiqaravi tale na iqaqi mai Penang e Rakiraki, ka na qai macala tiko ena macawa mai oqo na cava me na vakayacori kina. Vakadeitaka o Voreqe Bainimarama na minisita ni suka ena palimedi na mataka nikua ni 140 na yabaki na kena cici tiko mai na iqaqi oqo, ka na dua na ilavo levu ena vakayagataki ena vuku ni kena vakavinakataki. Sauma tiko na mosoni e gole tiko mai na ito ni veisaqa. E kaya o Bainimarama ni na veitalanoa tiko ena macawa mai oqo na FSC board ka me na qai vakatulewa tiko na ka lawa cava me na tauri me baleta na iqaqi oqo mai Rakiraki. Era na saumi na dauteidovu ena nodra vakauta tiko na dovu ki na iqaqi mai Rarawai, Ba. Laki yacova e 13 na milioni na dola e maroroi tiko ena trust funds ka vagolei ki vei ira na 14,731 na lewe ni mataqali ka tiko na nodra yabaki ni bula ena 18 lako sobu. E a na veivakadeitaki mai vua na minisita ni iTaukei Affairs, Voreqe Bainimarama, ena palimedi ena mataka nikua. Tukuna o Bainimarama ni wiliwili oqo ena tubu tiko ena veiyabaki. E tomana ni TLTB e sa dolava e sivia ni 50,000 na akaude ni baqe vei ira na lewe ni mataqali ka ra sa taura tiko na ilavo ni lisi. Ki na qito, tu vakarau o Banuve Tabakaucoro na cauravou totolo duadua ena Pasifika me na vakaitavi ena sotasota ni Fiji Bitter Marist Sevens ena mua ni macawa oqo. Lewena o Tabakaucoro na timi ni ovisa na Police Blue. Vakaraitaka o Banuve ni sa vakavakarau vinaka sara tu ena vuku ni sotasota oqo. Tekivutaki na sotasota ni Marist Sevens ena 8 na kaloko ena mataka ni mataka ena rara na ANZ Stadium. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Bula FM kei na Radio Fiji One. Ni vakacegu vinaka. Sa ara na yadra. O yau o Jone Drotu Kelei mai Vunimoli, Rakiraki, Ra. Sa aama vinaka dina na dauvaama ena Radio Fiji One. Dolo gali, vea dau pena enu makaya mai tauna bena dari vatu, au dau varogo na Radio Fiji One, vea dau mai Viti. O yau o Lavinia Nabuli mai na FSC Ba, au dau talitaka na Radio Fiji One. Na yacaqu o Paulesi Matawalu, au susu ga e Ba, au bula vata mai kei na Radio Fiji One e Ba. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.